Kulumak lischabil esil liqaqua Jesucristo hoy sibaom San Marcos. Goguchikle Jesús chireli palam, uchishunili tenamit que kulak rikim, utkiok chistol vale. Arjuchi no me garran, tirilah levi, relalah alfeo, kofos atis levanto, utkishkierre. Taqi. Utanki shaklik, utkishtaqi. Nahuanchakle Jesús amish saruchot lah levi, navaleb lah titolto, ut ahmake, keok sameh rochben. Rochben nebah kulistolom. Shpanak napal shkomone an yuke chishtaqenkre. Eblachti pre blachmarisei, keril nak yuchi kwak, rochben blachmak, ut eblachti tolto, okanak eshkierre, epi solom. Kau nak kwak ine blachti tolto, ut eblachmak? Jesús que rabiain, ut kishkierre. Inkani kira khmaneli kawem. Ae pandijak ni ke ahokre. Inkashin chalp chispok male tike chor. Ae panlahmak. Ratin likakwa. Salite